Pini Volongkom Aji Langpher constituency along APHLC pen sai keklem pon Aru Rit Nongchingdi. Labangso sai klem ponlo jo. Labangso sai keklem pon nangkok lake ilitum ning kachethe mate itum kachinghon mate ilitum aphan Karbi Anglong East West Dima Hasao tribal arat aphan kemesen tovar kejapo ilitum kachinghon sar J I Kathar, IRC, APHLC President Central Committee, alangli nangpingkhat pon ateng pen pini nelitum Langpher ahavar sitame labangso Aru Rit Nongchingdi asai klem pon bomlo jo. Pini Aru niphai throksi arni. Non ke alanglitum kedap ahet pen keklem non an 12 baji nangli dokdoklo, ta sangse pinjon an arni keso sita. Chepiduk pik hangyang jo. Labangso katiki pon ke menpo dolo, hengthe dolo. Ke arai rai bang Hanserong lahai tovar ponlo. O pini nanglitum ladak Rit Nongchingdi keklem pon kopi athe si lapuson asai deng pon nangkoklo nanglitum la Langpher constituency Volongkom Aji along APHLC pen. Lasi choro lo. Labangso question nangkarju mate alamthe nangkarju apot lalo. Pini nelitum dak Rit Nongchingdi mate ladak pini nelitum labangso asai keklem nangkok ke lalo. Nelitum pining lake cheng lapu kali. Nelitum kedamtang ningkan hini lo. Lapuson nelitum Rit Nongchingdi pu keklem. Lapen labangso nangkethan komatlo lapuson klem nangji, lapuson cherap nangji pu komatsi labangso nangkechenglo pulote lake akehai J I Kathar, IAS retire officer. Alanglisi labangso asai nelitum aphan klem te mesenji lapen klem nangji pu nangthanlo. Lapen ajok nelitum kedamtang ningkan hini lo, pining pen ningkan kethom po. Lasi pining ke nelitum dak Langpher Constituency Committee along Tokbi asangho, Dhoni Tokbi, alangli rit alongsi nelitum vanglo, nelitum proposal.